Malawi Today. Hobatsani nkhani pano pa Zodiac ndine chisomanyoenda moyamba nayi mitu yake. Ophunzira pa college ya zaluso ya Sochi Technical akunyanyala maphunziro ati ofuna kukakamiza akuluakulu kuti akonze mavuto awo. Bungwe la Tobacco Commission laonjezera nthawi yopereka ziphaso kwa alimi zogwiritsa ntchito chaka chino mpaka chaka chamawa. Ndipo bungwe la alimi ang'ombe za mkaka lati kuzimazima kwa magetsi mdziko lino kukhudza 17% ya mkaka omwe alimiwa amapeza pa tsiku. A WFP ati athandiza anthu 1.9 million ovutikitsitsa ndi chakudya munyengo ya njala kuchoka mwezi uno kufika wa March chaka chamawa. Tikhale limodzi tili ndizi komanso zina zambiri. Tiyambeni nkhani yoti ophunzira ku college ya zaluso ya Sochi Technical ku Blantyre akunyanyala maphunziro kufuna kukakamiza akuluakulu a college kukonza mavuto okhudza chakudya ndi ena omwe ophunzira akukumana nawo. Ena mwa ophunzira omwe talankhula nawo ati kwa sabata zochuluka chakudya monga nsima yomwe akuwapatsa ndi yosapsa komanso ndiwo ndi zosalongosoka, koma ngakhale akhala akudandaula palibe chomwe chikusintha. Lero ophunzirawa anakhamukira ku ofesi ya college komwe akuluakulu awalonjeza kuti madandaulo awo awakonza. Uyu ndi mmodzi mwa ophunzirawa. School atu nasegulira pa 1 September. Kuyamba sumbe nafika malo pano, uzafika leroli. Paibe sumbe naja kusima yolongosoka. Tene majido leroli yokupya. Maja sima yosapya. Plus kuti yosapya sima pasiku maja pala katatu. Mama ku makapa lori kaja kati ya mushuga. Rama sanali makao tija ndiwo. Rama zoso makao tija ndiwo. Palo kaloka. Tikadandaulo paibe majani chimachitika. Yoza yuno ni atu. Paibe majani chimasintha. Ndikufika na zobe nafika na utatopa. Ndijulungamo. Tinabanga bindu kwati zone watu lero situja tukusheka mujani mukefu. Zinapeza kaonera kuti mawo moti anga madano watu odona kuti kujaza kujaza zenera kungatana school. Abzoka wakati tani achani a police. Yeti amaba no sina bange vayo serious panadebe kukangana panadebe kumenyana zonse zinaweza chani zabada nitendere. Mwachiduwe nganena kuti iwo ati angaonera kuti union makwisa imene sabano bayo aitesa endelero lomwe asinta union imene ita bwere ya level 2 ilambi kutani kuyendesa big lero fika semero tutala. Bungwe loyang'anira ulimi ndi malonda fodya la Tobacco Commission laonjezera nthawi yopereka ziphaso kwa alimi zogwiritsa ntchito pa ulimi wa chaka chino mpaka chaka chamawa kuchoka pa 31 October kufika pa 30 November 2025. Mneneri wa komishoni a Telefolas Chikunembe wati ganizo liladza kufuna kupereka mpata kwa alimi omwe analephera kulembetsa chifukwa chotangwanika pa msika wa fodya wa chaka chino. Pakadali pano President wa bungwe la Tama Farmers Trust Abel Kalimabanda wati ganizoli lafika mu nthawi yoyenera ndipo lipereka danga kwa alimi kuti amalizitse ndondomeko zawo zina kuti asakhale ndi mpungwepungwe pamene akukonzekera ulimi wawo. Chisomo Chingwalo ali ndi report. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission TC Telefolas Chikunembe wati kuonjezera nthawi yopereka zitupaku kuthandiza alimi omwe analephera kulembetsa chifukwa chakuti anali ku msika wa fodya. Iwo ati ganizoli lithandizanso bungwe lawo kukhala ndi chiwerengero chogwirika cha alimi a fodya omwe atenge gawo pa ulimiwu chaka chino. Taonjezera nthawi yokhomera zitupa zokuti alimi alimire fodya chaka chino. Taonjezera nthawi kuti aliyense apeze mwayi odzakhomera zitupa kana chitupa chake chifukwa kulima fodya opanda chitupa choperekedwa ndi Tobacco Commission ndi mulandu. Mtsogoleri wa bungwe la Tama Farmers Trust Abel Kalimabanda wati ganizoli lichepetsa phuma lomwe alimi anakakhala nalo potengera kuti ambiri anatangwanika ndi kuonetsetsa kuti fodya wawo amugula pa msika. Iwo ati ganizoli laonetsanso kudzipereka kwa bungwe la Tobacco Commission kugwira ntchito limodzi ndi alimi. Kukhala ndi chiphaso kudzathandiza malonda fodya chifukwa kopanda chiphaso munthu sagulitsa fodya. Fodya siti ngolimapo. Fodya amakuvomera boma akuvomereze kuti ulime. Akakuvomereza ndiye kuti umalima. Koma munthu amene sanamuvomereze sakuyenera kugwira khasu kukalima fodya amene akalime mbewu zina. Bungwe la Tobacco Commission likupeleka ziphasozi mu ofesi yake amzigawo ku Lilongwe, Limbe, Kasungu ndi Mzuzu. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalo.
Bungwe la alimi a ng'ombe za mkaka lati kuzimazima kwa magetsi mdziko lino kukukhudza 17% ya mkaka omwe alimiwa amapeza pa tsiku. Mtsogoleri wa bungweli a Herbert Chagona wachenjeza kuti ngati izi sizikonzedwa zili ndi kuthekera kusokoneza gawo la ulimiwo. Koma katswiri pachuma a Abel Mweniwanda wati zomwe zikuchitikazi zikupereka chiopsezo chowonjezera magawo ena omwe dziko la Malawi limapeza kuchuma komanso kuonjezera ntchito mdziko. Imon Piringu walemba ripoti. Kwa nthawi yayitali tsopano Amalawi akhala akumana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi, zinthu zomwe zakhudza magawo ambiri mdziko lino. Pano bungwe la alimi a ng'ombe za mkaka labwera poyera kutsindika kuti nalo lakhudzidwa kwambiri ndi vutoli pomwe likutaya mkaka okwana 17% mwa mkaka omwe amapeza pa tsiku. Mtsogoleri wa bungweli a Herbert Chagona wati ali ndi mantha kuti theka la mkaka okwana malita 167,000 omwe amapeza pa tsiku kutha kuonongeka pano pomwe vuto la mafuta a galimoto lakula kwambiri kamba kuti alimi ambiri amadalira mafuta awa pofuna kuziziritsa mkaka wawo. Iwo ati boma lichite changu pokonza vutoli potsindika kuti kusachitapo kanthu kusokoneza nthambi ya ulimi wa ng'ombe za mkaka. Mkaka monga nanena ndi chinthu chimene chizidwa kuonongeka. Ndeno ngati khanga petilile amene wawa mazima ngati mina kuchiramu ndi chiwero izi wiki ino mwina saoneka nkomwe ndekuti ikhoza kumapenekera pafupi mwina half ya malita zonse akhoza kukhala kuti akuonongeka. Koma kuzimazima kwa magetsi tikhoza kuti mwine kuti tafeka pafupi 17% ya production yathu. Katswiri pachuma a Abel Mweniwanda wati izi zibwezeretsa chuma cha dziko lino mbuyo ndipo ati boma likonze mavutowa pofuna kuteteza nthambi zomwe zimabweretsa chuma mdziko lino. Anthu akutaya ntchito komanso wena ndi wenanso akukhuzidwa mosakhala bwino koma poposaposa popeza ndi business yopasirana izi zingati zakhuza alimi a ng'ombe za mkaka ndekutinso makampani ena amene amagula iwo nawonso zasokonekera. Bungwe la Milk Producers Association of Malawi lili ndi alimi a ng'ombe za mkaka m'madera onse mdziko lino makatu m'madera akumidzi komwe kupeza magetsi kumakhala kovuta. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Pilingu. Bungwe laona za zakudya pa dziko lonse la WFP lithandiza anthu 1.9 million ovutikitsitsa ndi chakudya mu nyengo ya njala kuchoka mwezi uno kufika mwezi wa March chaka chamawa. Mkulu wa WFP Malawi a Heyang Junlim ndiye wanena izi pomwe boma limakhazikitsa ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe avutika ndi njala mboma la Machinga. Malingana ndi alim anthuwa akhala omwe ali ovutikitsitsa kuchoka pa anthu 4 million omwe boma lati akhudzidwa ndi njala chaka chino. Ndipo mawu ake nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbilizi ati boma layikanso ndondomeko kuti anthu azikhala opirira ku ngozi zokoma dzidzidzi ngati ng'amba ndi njala. Kugawa chakudyaku muchandanenera kuti kuli ngati kuzimisa moto woti wayaka kale komano tikuyenera kupeza njira ndipo njira zimenezi manifesto ya DPP zilimo. Tikuyenera kulimbikitsa kwambiri ulimi othirira, tikuyeneranso kulimbikitsa ulimi olima mafamu akuluakulu kupatula poti anthu athu amidzi athenso kuzilimira okha chakudya. Kaona pa mawiki awiri akubwerawo tikuchitanso launch zija zipangizo ngati fetereza, mbewu zoti anthu azigula pa mtengo otsika, fetereza 10,000 kwa cha bag, mbewu so 5 kgs. Ndipo mfumu yaikulu Kawinga yalangiza anthu omwe alandire zipangizo zotsika mtengo kuti agwiritse ntchito moyenera. Takulandirani nsoro nesumiri yankhanizi. Ophunzira pa college ya zaluso ya Sochi Technical akunyanyala maphunziro ati pofuna kukakamiza akuluakulu kuti akonze mavuto awo. Bungwe la Tobacco Commission laonjezera nthawi yopereka ziphaso kwa alimi zogwiritsa ntchito chaka chino mpaka chaka chamawa. Bungwe la alimi a ng'ombe za mkaka lati kuzimazima kwa magetsi mdziko lino kukhudza 17% ya mkaka omwe alimiwa amapeza pa tsiku. Ndipo a WFP atathandiza anthu 1.9 million ovutikitsitsa ndi chakudya nyengo ya njala kuchoka mwezi uno kufika mwezi wa March chaka chamawa.
Popitirira ndi nkhanizi, mtsogoleri wa UTM adalitsa Kabambe wati ngati chipani ndokondwa kuti MCP inatuluka mboma chifukwa cha katangale, kusowa kwa forex, mafuta a galimoto ndi kukwera kwa mitengo. Akabambe anena izi dzulo pa bwalo la Joyce Chitsulo ku Mwanza, komwe anathokoza anthu posankha Felix Njawala a UTM ngati phungu wa dera lapakati m'bomalo. Mtsogoleri wa UTM uyu akukhulupirira kuti boma latsopano la DPP lifufuza bwino kuti dziko lidziwe chomwe chinagwetsa ndege ku Chikangawa ndi kupha Dr. Saulos Chilima ndi ena asanu ndi atatu. Polankhula pamwambo pomwe panafika kukwimbira anthu, Akabambe ati boma la chipani cha MCP lidali lankhanza komanso losakonda Malawi. Iwo ati ali ndi chiyembekezo kuti boma la DPP likhazikitsa mfundo zokomera Amalawi maka kuthana ndi mavuto azachuma omwe akuta dziko lino. Ndiyeti madzathokoza anthu akumuno kumanza komanso dziko lonse la Malawi chifukwa choti votera amene andivotera mwa unyinji onjinja pa masankho amene apitawo. Boma la MCP lapita lija linasakaza kwambiri, linawononga kwambiri, chilichonse chawonongeka mdziko lino. A President Mutharika komanso a DPP akupanga inherit economy kapena chuma chimene chasokonekera kwambiri. Ndiye kwa ife tikunena kuti ife tikuwafunira zabwino zonse a President Mutharika komanso a DPP pamene Amalawi, the will of the people, awasankha. Ndipo kumbali yake mphungu wa derali ya Felix Njawala pofuna kukweza miyoyo ya anthu a derali atsogoza ntchito tukula maphunziro kuonesa kuti madzi a ukhondo akufikiranso anthu onse kuphatikizapo ntchito za umoyo. Naona kuti ndisanayambe kugwira ntchito ndi athokoze anthu kuti andipatse madalitso kuti ntchito iyi iyende. Mpaka dali pano nonde andisira ineyo, iwo mbali yawo achita, ine tsopano ndoti ndichitenso zimeneno ndi malonjeza anthuwa. Pa anthu ani malonjeza zimene ndi malonjeza zija zili mmutu mwawo ndi zimene zidapangitsa kuti andivotere. Chotero ndikuyenera kuti ndizichotsapo chimodzimodzi kuti anthu adzinena kuti izi adanena apanga. Enanso mwadalankhulapo pamwambowu ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera Richard Makondi komanso mkulu wa achinyamata mchipanichi Apenjani Kaluwa, omwe ati nthawi yakwana kuti achinyamata atsogole pa ntchito za chitukuko osati kuchita zachisawawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wapempha Amalawi kuti athandize chipatala cha ana cha Bedcure chomwe chikufuna 310 million kwacha kuti chichite maoperation ana 206 omwe ali ndi ulumali okhudza mafupa. Justice Ansah wati chipatala cha Bedcure ndi chitsanzo cha mphamvu yakugwiritsa ntchito bwino ndalama posintha miyoyo ya ana ovutika mdziko lino. Ndipo mkulu wa chipatalachi Dr. Rhoda Jura Craig anati pakuyenera kukhala mgwirizano popereka mwayi kwa ana 500,000 omwe ali ndi ulumali kuti miyoyo yawo isinthe. Christopher Sande ali ndi ripoti ili kuchoka ku Blantyre. Nthumwi zochokera ku boma ndi chipatala cha Bedcure zati chipatala cha Bedcure ndi chiyembekezo chachikulu kwa ana omwe ali ndi ulumali komanso iwo omwe ali ndi vuto la mafupa, maka poganizira kuti ana otere amamva kwawa kwambiri chifukwa cha kusalidwa komanso kunyozedwa. Chaka chino chipatala cha Bedcure chikufunafuna 310 million kwacha kuti chikwanitse kuchita maoperation ana 206 omwe ambiri ayiwo ndochokera m'maboma Blantyre, Tyolo komanso Mangochi kuti ayambenso kumayenda okha ndi kumapita ku sukulu mosavuta. But GDP growth. Wachiwiri wa president wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha Malawi onse omwe ali ndi kuthekera kuti athandize chipatalachi. Dr. Ansah anati chipatala cha Bedcure ndi chitsanzo cha mphamvu komanso ubwino ogwiritsa bwino ntchito ndalama posintha miyoyo ya ana ovutika. Naye mkulu wa chipatala cha Bedcure Dr. Rhoda Jura Craig wati pakuyenera kukhala mgwirizano popereka mwayi kwa ana 500,000 omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana mdziko muno. Polankhulapo Dr. Kwanere Ngwenya ochokera ku kampani ya Nico ndi mkuluona za malonda ku First Capital Bank FCB Atwikale Chirwa alonjeza zopitiriza kuthandiza chipatalachi pofuna kutukula miyoyo ya ana. Chipatala cha Bedcure chinayamba kugwira ntchito zake mdziko muno kuyambira mchaka cha 2002. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande.
akhristu awalimbikitsa kuti ayambe kuyika chidwi pakusintha kaganizidwe pa chitukuko cha moyo wawo komanso moyo wauzimu pomwe zingathandizire kutukula dziko lino. Mbusa Joseph Kioko wa mpingo wa Redeemed Gospel wa dziko la Kenya ndiyo anena izi potsekulira maphunziro a sabata imodzi pa mpingo wa Assemblies of God ku area 25 ku Lilongwe. Mbusa pa mpingowu Dr. Jim Boroman Mbewe wati maphunzirowa athandiza kusintha kaganizidwe pakati pa akhristu pa mpingowu. Umenewu ndi msonkhano umene timakhala wapachaka. Ndicho cholinga chathu chachikulu choti titsitsimuke moyo wathu wauzimu komanso pokhala kuti tchechi ino limayang'ana magawo onse a moyo wa munthu kuyambira ku uzimu, kuthupi, kumalingaliro komanso kuzachuma. Tikuyembekezera kunena kuti pakhala kutsitsimuka malira onsewa. Ndicho cholinga chathu ndichoti tikhale ndi msonkhano umene upindulitse munthu magawo onse. Mwina nkofunikira motani kuti akhristu kapena kuti amalawi azitha kukhala ndi mwayi wa maphunziro otere? Msonkhano ngati umenewu ndiofunikira chifukwa kuti miyoyo ya uzimu imadzukanso. Mwina nkutheka pa chaka mkatikati mwa chaka munthu umalekerera zina koma moyo wa uzimu ndithu umadzukanso. Kuonjezera apo nzofunika chifukwa kuti anthu singoyang'ana uzimu okha monga mmene tayankhulira kale chati chino imayang'ana magawo onse. Anthu kaganizidwe kathu kasinthe, chuma cha anthu chisinthe. Modzi mwa omwe achita nawo maphunzirowa ndi a Rodrick Masinda. Kalima watithandizira kwambiri moyo wathu watsiku ndi tsiku chifukwa tapindula monga mmene anthu tingapambanirane ku moyo wauzimu, wakuthupi komanso ngakhale magwiridwe athu a ntchito. Zinthu izi kungoziphunzira nkuzisiya ndeti zingakhale zopindula komano moyo wawo watsiku ndi tsiku azikhale kuzigwiritsa ntchito ndipo tikazigwiritsa ntchito tikhala anthu opambana ndipo msonkhano umene udzakhala usayiwalika moyo wathu wonse. Abanso ndiyo pamapiri pa nkhani zathu pomwe tisanasiyane tonenso mitu yake. Ophunzira pa college ya zaluso ya Sochi Technical akunyanyala maphunziro ati pofuna kukakamiza akuluakulu kuti akonze mavuto awo. Bungwe la Tobacco Commission laonjezera nthawi yopereka ziphaso kwa alimi zogwiritsa ntchito mchaka chino mpaka chaka chamawa. Bungwe la alimi ang'onoang'ono a ng'ombe za mkaka lati kuzimazima kwa magetsi mdziko lino kukhudza 17% ya mkaka omwe alimiwa amapeza pa tsiku. Ndipo a WFP ati athandiza anthu 1.9 million ovutitsitsa ndi chakudya munyengo ya njala kuchoka mwezi uno kufika mwezi wa March chaka chamawa. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Mnaindi Niso Manyoenda.